Say mama. Say mama. Mama. Lolo. You say lolo. Oh, you call tita. Tita. Call tita. Tita. O sige, kuya na lang. Kuya. O, call Kuya Kyle. Kuya. Loko mo naman ako eh. Kuya. Pag ganito naman tuturuan ko, Kuya. You call Kurt. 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 Oh, say Lola. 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 Oh, sige, call na lang. Nanay. Ay, nako. Nanay. Call nanay. Call nanay. Nanay. O sige, sino gusto mo i-call? Kuya na lang.